beras. Oh, masak beras. Iya, Den. Masak sego dimasak iki. Sego iki mateng ya. Ini masak wong loro. Liyane kau. Liyane buatan. Langsung iki kamerane juga iki. Iya. Masuk. Tapi nyekelme rada piye iki? Tutupi ya, ono sponsor kok. Iya. Ora Di Indo. ora di Indo, ono sponsor tutupi. Iki meneh iki padha sponsor tutupi iki. Aku tak pengen IG. Mas Udin masak apa? Masak Tempe. Gak. Kedele jamur. Bedul jamur. Nganggo longa jelantah. No. Hanya dong. Baru beli tadi. Selamat pagi dunia tipu-tipu. Mantul. Negeri di atas awan. Lokasi Sunrise Camp Puncak Ngeratan. Oke. Gimana perasaan? Oke, kira Mary. Sampai. Mangeno, ben kuat menghadapi kenyataan. Seperti inilah kondisi situasi kejadian perkara dapur masakan absurd BC Adventure. Masak sego kurang banyu, masak tempe, masak sayur kol, masak nugget, dan itu hasil subsidi tenda sebelah. Ngenes ya, lawas disubsidi. Bu, kere. Coba bayangkan nugget sak bungkus digoreng kabeh, dipangan wis mentek karek pirang iji dikekno sing duwe. Ya sudah, besok-besok nanti kalau ada trip puncak diperbanyak subsidi ya tenda sebelah. Terima kasih. Terutama lawah-lawah yang enak-enak, yang gurih-gurih, yang nyus-nyus, yang seger-seger kayak semangka kemarin. Nggak apa-apa tuh, boleh subsidi lebih banyak lebih baik. Kita lebih ngirit. Jadi kesimpulannya, budget pas-pasan, minim, fasilitas sultan. Yang disubsidi tenda sebelah. Kok tak posting raine ini, kok posting dah sih. Dis nyong. Mas Juli
Mbak Juli tak jodohke karo rondo umur 20 tahun piye. Gelem ya. Ya, malah senyum-senyum bae. Lek senyum-senyum biasanya gelem. Nggih, Oke, gelem. Lek wis gelem ngomong apa? matur suwun. Mangan tidak piye? Tidak. Libur. Ndok besok gelem. Nggih, Oh, iya weh. niku mawon. Matur suwun. Suwun seluruh sing wis gelem nonton videoku. Lek sekirane video ini bermanfaat yo, share nek kanca-kancamu, oke? Ojo lali kolom komentarnya diramekke. Oke, siap, mantap. Wadidaw, aye.